Titiang puniki jagi nyarengin masatua Bali. Ledangan puniki sané malih jebos, kirang langkung antuk titiang masatua, titiang nunas pangampura. Satuan titiang sané mangkin majudul Mamurda Wantah I Belog. Satua jagi kakawitin titiang. Ada katuturan satua, anak cerik, madan ia I Belog. Buka adan ia I Belog, jeg belog, belog, belog sajan ia, belog ngotol. Kacritayang jani, teka méméné ngaukin pianakné ia I Belog. "Wéh, cai Belog, nang mai malu Belog." Nyagjag lantas ia I Belog. "Nang ngudiang Mémé, adi kauk-kauk ngaukin icang?" "Kéné nyén Belog, Mémé lakar ngidih tulungan ngajak cai. Nang beliang Mémé bébék dadua. Pilihin ditu ané baat, tur ané mokoh-mokoh nang." "Kemudian Mémé meli bébék dadua kal anggon gena, Mé?" Kéto lantas pasautné I Belog. "Bah cai Wayan Belog, cai tusing nawang, buin puan anak rainan tumpeng ngatag. Bébéké ané orin meli ento kal anggon banten, anggon ngotonin punyan kayu." "Oh, kéto, Mé." "Ao. Iraga maagama Hindu adané patut ento kalaksanayang. Apang entik-entikan, sarwa punyan-punyanan ané ada di guminé, apang asri tur lestari nyén Belog." "Oh, kéto, Mé. Nah, nah. Men dija icang meli bébék, Mé?" "Bah, né mara sajan Belog. Ditu di peken meli bébék. Da nyan di toko bangunan jeli mébék nyanan cai Belog." "Oh, kéto, Mé. Oh, nah, nah. Jani bo icang lakar luas ka peken." Laut majalan I Belog luas ka peken. Gelisin carita, neked ia di peken. Ditu lantas ia kipak-kipak. Nepukin tusing dagang bébék. Jani ia majalan buin. Nah, ditu lantas ia tepukina dagang bébéké mapunduh ngajak dagang siap di bucu kelod kauh. Kacritayang jani, I Belog nagih ia meli bébék. "Jero, jero dagang bébék, nah tiang meli bébék dadua. Pilihang nggih tiang ané baat tur ané mokoh-mokoh." Kéto ngomong I Belog ngajak dagang bébéké. Laut pilihanga lantas bébék ané baat tur ané mokoh. Jani suba pilihanga, baanga lantas I Belog. Abana lantas mulih jani kén I Belog, sambilanga majalan sangkila lantas bébéké ento. Majalan lantas ia mulihan sambilanga nénténg bébék. Suba lantas ditu majalan ia. Aduh, kebus sajan kéné guminé. Telah pesu peluhé, dija ada émon ding nah. Nah kal marérén malu ngijeg. Ditu lantas ia nepukin kelabah ening tur pemandangané sada asri ditu. Laut ia majalan tur marérén. Ah, jani kal manjus alu ditu nah, mumpung ada yéh ening ditu. Eh, saja iraga ngawa bébék, kénkén carané jani? Ah, jeg lebang gén ba bébéké nah. Masih sing ja kal kija bébéké. Kéto lantas munyiné I Belog. Suba lantas kéto, tepukina bébékné makeber ka tengah labahé. Ditu lantas tepukina kambang bébéké tekén I Belog. Adah, bah, adi kambang bébéké ditu. Sing buungan ba icang to, uluk-uluka jadagang bébéké. Gedeg ia basangné I Belog. Aduh, kénkénang jani raga madayuh. Jeg bébék puyung, bébék yéh icang baanga jadagang bébéké. Kéto ia mamikmik I Belog padidiana. Baan gedeg basangné. Mulih lantas ia majalan, sambilanga ia ngemikmik. Neked lantas jumahné. Nu masih ia ngemikmik padidiana. Tepukina lantas tekén méméné, I Belog ditu ngemikmik. Matakon lantas méméné, "Wéh, cai Belog, dong ngudiang cai ditu ngemikmik padidian?" "Aduh, Mé, sengkala, Mé, sengkala." "Dong ngudiang cai ngorang sengkala?" "Kéné, Mé, itunian icang suba nagih bébék ané baat, ajak ané mokoh. Sakéwala icang jeg bébék iing tur puyung icang baanga, Mé." "Kénkén ceritané adi bisa kéto, Belog?" "Kéné, Mé, itunian icang maan marérén di tukaking labahé, kebus guminé mara ukang andus cang ditu. Lebang cang bébéké ditu, tepuk icang bébéké to kambang di tengah yéhé, Mé." "Bah, Belog saja cai. Dagangé ento tusing ja nguluk-nguluk cai, Belog. Bébék anak di yéhé mula ia kambang. Sawiréh ia anak dueg ngelangi, Belog." "Belog, Belog, saja cai buka adan cainé I Belog. Jeg belog-belog sajan cai, Belog." Guak ngemali kuud, satua bawak suba suud. Nah, cerik-cerik ajak makejang, jemet-jemetang uling jani malajah, eda pesan kanti satu cara satuan ya I Belog. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Inggih, suksma galah sampun katiba ring titiang. Sané mangkin titiang jagi pacang masatua, sadurung titiang masatua, tan lali titiang ngaturang suksma pang banget iriki ring para juri sami puniki, ring prajuru adat sami sané suksmayang titiang, ring alit-alit makasami sané sampun wénten iriki, suksma. Indik titiang sané mamurda I Lutung lan I Kancil. Kacerita ada satua beburon I Kancil lan I Lutung. Ditu di tengah alasé sedeng musim panes. Sakancan tetumbuhan, entik-entikan makejang pada layu tur tuh. Sawiréh makelo suba tusing taén tuun ujan. Ditu I Kancil seleg ngamah tur ngilak padang tuh. Sedek I Kancil ngilak padang tuh, teka lantas I Lutung ditu nglanting di carang kayuné. "Éh, cai Kancil, apa kaamah cai to? To ngudiang padang tuh amah cai? Sing sukat kekolongan cainé?" Saur lantas I Kancil. "Men kudiang men to, yén sing icang kanggoang ngamah padangé tuhné, sinah icang lakar berag tur makelo-kelo icang lakar mati." Masaut lantas I Lutung, "Adah, to ngudiang cai belog, Cil? Yén cai nyak ngugu munyin cangé, mai kema ajaka nyén ka sisin alasé, ditu ada punyan nyambu gedé, tur buahné nged." Masaut lantas I Kancil, "Seken to? Yén seken, nah, nah, nah. Jani suba ajaka kema nyén." "Nah, lamun kéto, mai naké sakéwala gandong icang." Kéto munyin I Lutung. Jani makecos lantas I Lutung menék ka tundunné ia I Kancil. Laut majalan I Kancil kema nuju ka sisin alasé, sambilanga ngandong ia I Lutung. Makelo majalan I Kancil kema. Kacarita jani, neked lantas ditu di sisin alasé. Saja buka munyin I Lutung, ada punyan nyambu tegeh, tur buahné nged. Laut I Lutung ngénggalang makecos kema menék. I Kancil betén ia ngantiang, sawiréh ia tusing bisa menék. Neked di baduur, I Lutung sahasa ia ngamah nyambu. Tusing inget tekén I Kancil ngantiang betén. Ngomong lantas I Kancil, "Éh, Lutung, nang entungin icang abesik. Da padidian cai ngamah ditu." Masaut lantas I Lutung, "Ndén-ndén malu, né basang icangé né kondén betek. Ngantiang gén malu." Terus masaut I Lutung. I Kancil clegak-clegek paosné ngetél, ngepah ngelél ia ngantiang, tuara ja entungina baan I Lutung. "Kancil, é Lutung, nang entungin icang nyambu. Né icang layah masih betén ngantiang, cang tusing entungin icang." Kéto I Kancil munyi. Sakéwala tusing ja padingehanga baan I Lutung. Mapi-mapi kupingné bongol, tusing ningeh. Ban jengah kenehné kancil, kemu ia magedi ka sisin tukadé. Neked di sisin tukadé, nepuk yéh tukad ening, tur gedé pesan. Yadiastun panes ngentak, sakéwala yéh tukadé gedé sajan membah. Tur asri ditu minabang tondén ada anak ngentungang sampah plastik ditu. I Kancil kangguanga ditu ngamah yéh. Suud ngamah yéh, iseng ia nyeledét menék. Ditu lantas I Kancil nepukin ada umah tabuan gedé, lamun sirahné. Negak ditu bengong, I Kancil ngibetén punyan kayuné ané misi umah tabuan ento. Sedek seleg bengong, teka lantas I Lutung, taak-taak kabetekan, sawiréh liu ia ngamah nyambu. Ai, ai, mamunyi lantas I Lutung. "Éh, cai Kancil, to ngudiang cai bengong ditu? Apa kapangenan cai?" Masaut lantas I Kancil, "Nang mendep cai, Tung. Kéné nah, icang né anak maan tugas penting dini. Icang tundéna nongosin. To, to, tolih, tolih. Apa ada di duur endas cainé to?" Ento suba kulkul Betara Siwa. Icang dini anak tundéna nyaga kulkulé ento. Yén ada anak ngebuk, sinah dedari-dedari ané ada uli kahyangan tedun makejang mai. Kéto tuturné ia I Kancil. I Lutung ngon ia ningehang tuturné I Kancil. Laut I Lutung ngomong, "Kancil, baang ya icang ngebuk kulkulé ento nah." "Éh, Lutung, da cai ngéndah. Yén icang ngemaang cai ngebuk kulkulé ento, sinah icang lakar mapecat." Kéto munyinné I Kancil. Makeneh I Lutung, dot pesan koné kenehné I Lutung apang taén nepukin dedari-dedari uli kahyangan. Ngomong lantas buin, "Éh, Kancil, baang ja icang ngebuk kulkulé ento. Yén baang cai ngebuk, icang lakar sanggup ngalihang cai nyambu. Amongkén tagih cai nyambu, agéncér, 15, 20. Jeg kal alihang icang kemo." Kéto munyinné I Lutung. "Seken to, Tung." "Nah, nah, nah, lamun kéto, majalan kemo alihang icang nyambu." "Nah, nah, nah, tenang kén, antos malu dini." Kéto munyin I Lutung. Kacerita jani, teka lantas I Lutung, magrendotan ia ngaba nyambu. Sambilanga ngisiang kayu gedé. "Né, né, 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 to, Cil. Né suba alihang icang nyambu." "Nah, nah, nah, makasih, makasih, Tung." Kéto munyin I Kancil. "Kéné nah, Tung, sekondén icang mengkeb uli dini, da pesan cai Tawanga icang nekep tekén Betara Siwa. Kéto munyin I Kancil. Nah, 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 gampang to. Cekete, cekete to. Cenik gaé to, Cil. Kéto lantas I Lutung mamunyi. Majalan jani I Kancil mengkemu mengkeb sambilanga ngabu nyambu. Disubané I Kancil ilang, jeg marasa tusing sabar. I Lutung nyemak kayu, tur nguyeng kayuné ento. Guor, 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 guor. Wah, wah, wah. Jeg ulung jani tabuané ento pas di duur tendasné I Lutung. Ditu suba I Lutung makesiab tan kadi-kadi. Tusing ja dedari ané rauh tedun mai. Sakéwala ia i tabuan. Yén petek ada nang siu to liun tabuané ento. Ditu lantas I Lutung kagencer ban tabuané. Ada ané ngenter batis, lima awak, tendas mata, makejang kagencer ban i tabuan. Ditu lantas I Lutung jerit-jerit. Makaukan ia ngaukin I Kancil. Aduh, aduh, sakit, sakit, Kancil. Sakit, Kancil. Kéto lantas I Lutung jerit-jerit ngaukin I Kancil. I Kancil ditu mos mengkeb, kedék ia ngilkil. Kéto. Nah, nah, ditu suba andiang dedari-dedari ané uli kahyangan to. Kéto I Kancil mamunyi cara anak éwér. Nah, kéto suba upah anaké daya, sinah lakar kena daya masih. Inggih, wantah asapunika daging satua I Lutung lan I Kancil. Sané mangkin puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.